Ini burung apa ini ya? Apa mungkin ya? Oh, itu sarangnya. Burungnya lucu ya. Tahu burung apa ini yang tadi? Anakan burung. Ini jatuh ini tadi. Jatuhnya di atas. Hidup enggak nih ya? Kalau dipelihara ya. Terlalu kecil kayaknya. Tahu burung apa ini? Kecil banget burungnya nih. Itu satunya tuh. Kecil banget ini. Oh, ini indukannya nih. Itu tadi saudaranya nih. Bunyi nih. Manggil induknya ini. Kecil banget ini burung nih. Oh, itu. Itu lihat enggak? Coba kita lepas aja ya. Siannya burungnya. Lagian ini biarpun dipelihara kayaknya mati nih. Nggak tahu burung apa ini. Coba saya kembalikan lagi. Oh, itu tengger. Nah, itu tuh bersatu lagi tuh. Habis ini jatuh nih. Lah, ini jatuh lagi nih. Ini jatuh lagi nih. Ya kan? Jatuh lagi. Itu burungnya.